The Latin Mass Society, founded in 1965, is an association of Catholic faithful dedicated to the promotion of the traditional Latin liturgy of the Catholic Church. We organise local and national masses, pilgrimages and days of recollection. We organise training for priests, for altar servers and for singers. Our annual residential Latin course is designed for beginners and those more advanced in the language. We also publish a quarterly magazine, Mass of Ages. We also have an online shop which offers a wide range of good Catholic books. Support our work today by becoming a member of the Latin Mass Society or support us by making a donation. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo et inventus est iustus. Dixit Dominus Domino meo: Sede ad dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam virtutis tuae mittet Dominus ex Sion. Dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum. Ex utero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus et non paenitebit eum: Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Dominus ad dextris tuis confregit in die irae suae reges. Iudicabit nationibus, implebit ruinas. Conquassabit capita in terra multorum, de torrente in via bibet. Propterea exaltabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo et inventus est iustus. Non est inventus similis illi, qui conservaret legem excelsi. Confitebor tibi, Domine, in toto corde meo. In consilio iustorum et congregatione. Magna opera Domini, exquisita in omnes voluntates eius. Confessio et magnificentia opus eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Memoriam fecit mirabilium suorum, misericors et miserator Dominus. Escam dedit timentibus se. Memor erit in saeculum testamenti sui. Virtutem operum suorum annuntiabit populo suo, ut det illis hereditatem gentium. Opera manuum eius veritas et iudicium. Fidelia omnia mandata eius, confirmata in saeculum saeculi. Facta in veritate et aequitate. Redemptionem misit populo suo. Mandavit in aeternum testamentum suum, sanctum et terribile nomen eius. Initium sapientiae timor Domini, intellectus bonus omnibus facientibus eum. Laudatio eius manet in saeculum saeculi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Non est inventus similis illi, qui conservaret legem excelsi. Ideo iurer iurando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Beatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius volet nimis, potens in terra erit semen eius. Generatio rectorum benedicetur, gloria et divitiae in domo eius. Et iustitia eius manet in saeculum saeculi, exortum est in tenebris lumen rectis. Misericors et miserator et iustus, iucundus homo qui miseretur et commodat, disponet sermones suos in iudicio. quia in aeternum non commovebitur, in memoria aeterna erit iustus. Ab auditione mala non timebit, paratum cor eius sperare in Domino, confirmatum est cor eius. Non commovebitur donec despiciat inimicos suos. Dispersit dedit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Cornu eius exaltabitur in gloria, peccator videbit et irascetur, dentibus suis fremet et abescet. Desiderium peccatorum peribit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ideo iure iurando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Sacerdotes Dei, benedicite Dominum. Servi Domini, hymnum dicite Deo. Alleluia. Laudate, pueri, Dominum. Laudate nomen Domini. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. A solis ut usque ad occasum. Laudabile nomen Domini, excelsus super omnes gentes Dominus, et super caelos gloria eius. Quis sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat, et humilia respicit in caelo et in terra? Suscitans a terra inopem, et de stercore erigens pauperem, ut collocet eum cum principibus, cum principibus populi sui, qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum laetantem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes Dei, benedicite Dominum. Servi Domini, hymnum dicite Deo. Alleluia. Servebo bone et fideli. Intra in gaudium Domini tui. Memento, Domine, David, et omnis mansuetudinis eius, sicut iuravit Domino, votum vovit Deo Iacob: Si introiero in tabernaculum domus meae, si ascendero in lectum strati mei, si dedero somnum oculis meis, et palpebris meis dormitationem, et requiem temporibus meis, donec inveniam locum Domino, tabernaculum Deo Iacob. Ecce audivimus eum in Ephrata, invenimus eum in campis silvae. Introibimus in tabernaculum eius, adorabimus in loco ubi steterunt pedes eius. Surge, Domine, in requiem tuam, tu et arca sanctificationis tuae. Sacerdotes tui induantur iustitiam, et sancti tui exultent. Propter David servum tuum non avertas faciem Christi tui. Iuravit Dominus David veritatem et non frustrabitur eam: De fructu ventris tui ponam super sedem tuam. Si custodierint filii tui testamentum meum et testimonia meaque docebo eos, et filii eorum usque in saeculum sedebunt super sedem tuam. Quoniam elegit Dominus Sion, elegit eum in habitationem sibi. Haec requies mea in saeculum saeculi. Hic habitabo quoniam elegi eam. Viduam eius benedicens benedicam, pauperes eius saturabo panibus. Sacerdotes eius induam salutari, et sancti eius exultatione exultabunt. Illuc producam cornu David. Paravi lucernam Christo meo. Inimicos eius induam confusione. Super ipsum autem efflorebit sanctificatio mea. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Serve bone et fidelis, intra in gaudium Domini tui. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo et inventus est iustus, et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Deo gratias. Iste confessor Domini colentes, quem pie laudant populi per orbem, ac dilectus merudit beatas scandere sedes. Qui pius, prudens, humilis, pudicus, sobriam duxit sine labe vitam. Donec humanos animavitore spiritus artus, cuius obpraestans meritum frequenter aegraque passim iacuere membra. Viribus morbi domiti saluti restituuntur. Noster incili chorus obsequentem concinit laudem celebresque palmas, ut piis eius precibus iuvemur omne per aevum. Sit salus illi decus atque virtus, qui super caelis solio coruscans totius mundi seriem gubernat Trinus et Unus. Amen. Nobis in hoc exilio, sancte Pater Edmunde, caelestis patriae amorem quaesumus infunde. Dilexit iustitiam et odivit iniquitatem, propterea moritur in exilio. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna, qui potens est. Et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo. Dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede. Et exaltavit humiles, esurientes implevit bonis. Et divites dimisit inanes, suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dilexit iustitiam et odivit iniquitatem, propterea moritur in exilio. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus, qui largifluae bonitatis consilio Ecclesiam tuam beati Edmundi, confessoris tui atque pontificis, precare vitae meritis decorasti, et gloriosis laetificasti miraculis, concede propitius nobis famulis tuis, ut et ipsius in melius reformemur exemplis, et ab omnibus eius patrocinio protegamur adversis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Veni, sponsa Christi, accipe coronam, quam tibi Dominus praeparavit in aeternum. Specie tua et pulchritudine tua, intende, prospere, procede et regna. Oremus. Deus, qui in corde beatae Gertrudis Virginis iucundam tibi mansionem praeparasti, ipsius meritis et intercessione cordis nostri maculas clementer absterge, et eiusdem tribue gaudere consortio. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Veni Creator Spiritus. The Latin Mass Society, founded in 1965, is an association of Catholic faithful dedicated to the promotion of the traditional Latin liturgy of the Catholic Church. We organise local and national masses, pilgrimages and days of recollection. We organise training for priests, for altar servers and for singers. Our annual residential Latin course is designed for beginners and those more advanced in the language. We also publish a quarterly magazine, Mass of Ages. We also have an online shop which offers a wide range of good Catholic books. Support our work today by becoming a member of the Latin Mass Society or support us by making a donation.